mai e mānava ʻo e moʻui ki hoʻo kaunanga. ʻAi pē ke fuʻu makaʻa hoku ngutu ke tala ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. Ke fakaava homau loto ki he ongoongolelei kiate kimautolu, ʻo tuku ke tongi pea moʻui homau loto, ke mau mate ki homau ʻita, ka mau moʻui ʻia Kalaisi homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo e taʻehāmai ʻoku tau maʻu tāpuaki ai he hoʻatā. Pea ʻoku ou fakatapu ki heʻena ʻAfio Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ko e ʻOtua Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakafetaʻi foki pea fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau neongo ʻoku ʻikai te ne ʻi heni, ko e faifekau, ko e sea ʻo e Metotisi ʻo Nuʻusila, pea ki he hoa, pea mo hona fāmili. Fakatapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule, tapu foki ki he setuata, hoa mo e fāmili. Pehē ʻa e fakatapu ki he faʻahifale ʻa tangata, ʻumaʻā e faʻahifale ʻa fafine, mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua, ʻo aʻusia ʻa e fānau ʻoku tau ʻi heni he hoʻatā. Taʻe moʻoku ke fakamonū hoku koloa kuo maʻu ai he pongipongi ko eni hoku fāmili. Kāinga, mou fakamolemole pē, ko e malanga te u fai, ʻoku ou fili ke u malanga ʻi he Mātiu vahe 10 hono 38 e veesi ʻoku pehē: Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻikai te ne puke hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻoku ʻikai taau mo au. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻikai te ne puke hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻoku ʻikai taau mo au. Ka ko e kaveinga ʻoku ou haʻu mo ia he pongipongi ko eni, ka ʻikai ha kolosi, ʻikai ha kalauni. Pea ʻoku ou fakaleaʻi fakapālangi ʻo pehē, no pain, no gain. Ka heʻikai te u malanga ai koeʻuhi he kuo u ʻosi ʻilo ʻoku mou ʻosi taukei ki ai. Kae ʻomi muʻa e faingamālie ko eni ke u hanga ʻo fakataukeiʻi atu ʻa e finemotuʻa ko eni ʻoku malanga, mo e anga ʻeku fua kolosi ko ē ʻo aʻu ai ki he tuʻunga ko eni mo e pongipongi hoʻatā ko eni. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko hoku hingoa ko ʻIesinga Fīnau Vunipola. Ko e faʻē mei Lapaha, ko e tupuʻi Katolika. Ko e haʻu ia mei he faʻahinga lelea, ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe mou fanongo ai. Ka ko e motuʻa ʻeku kui tamai ko e faʻē ko e Vavaʻu. Pea ko e motuʻa ko Viliami Lelea, naʻe ʻoange e tungī he naʻe sai ʻene kilikiti. Pea ʻoange leva e tungī ki Tonga, ʻo feʻiloaki ai mo ʻeku kui fefine ko Malia Latai, ona ʻoku haʻu ia mei Tatakoto Lapaha. Pea haʻu ʻeku tamai mei Nomuka, Lofanga, ʻUiha, Fefua ʻo Haʻapai, ʻo maheni mo e faʻē ko eni, ʻo na mali kinaua he Katolika. ʻO tupu hake au mei he fānau ʻe toko 13 mau Katolika, ko e fika fitu au ʻo e fānau. Pea u ʻalu ai ʻo ako he Katolika. Pea u aʻu ai ki he tuʻunga ʻeku moʻui. Kuo u ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ui ʻa e ʻEiki kiate au, he naʻa ne 1982 ʻi Tonga ʻosi hū ʻo ngāue fakapuleʻanga. Pea u misi ai ʻo sio ki he vīsone ko e hā mai ʻa Malia kiate au ʻo taki au. Ka ko ʻene taki ko ē au ʻe he tāpuaki ko eni ko Malia, ʻave au ki he feituʻu. Ko ʻeku aʻu ki he feituʻu ko ē ka ne fakahinohino au ki he feituʻu ko ē. ʻEku aʻu ko ia, ʻoku ou vakai atu ki ai, kuo hangē ha merry-go-round ko ē ʻi he taimi ko ē ʻi homou. Pea ne tuku ki he matapā naʻe taha pē matapā. Ke hū ki ai. Mou ʻilo ʻeku hū ki ai. Pea ne fakahinohino au ki he taumuʻa ko ē ʻo e tēniti ko ia. Ko e sea fakatuʻi naʻe tuʻu mei ai ko Tupou Fā. Naʻe ʻafio mei he Pea puli leva, pea u ofo ʻi heʻeku ʻiloʻi ʻe au ʻoku ʻikai ke taau ke audience mo e Tuʻi ʻo Tonga, manatuʻi ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e kakai mahuʻinga pē, ko e houʻeiki pē ʻoku nau aʻu. Pea talu ai e fakatonulea ʻo pehē, tā ʻoku ʻuhinga ʻeku misi, ko Malia ko e tāupoʻou, te u ʻalu ʻo tāupoʻou. Pea fai atu e nofo kāinga ʻo ʻave au ki ʻAositelēlia, ko e lelei ʻa e feinga. Nofo ai he 82 aʻu ki he 86, kei fai pē, pea aʻu ki he 84, tuʻutuʻuni pē ʻeku moʻui, te u ʻalu ʻo tāupoʻou. Kaumeʻa, puna ange ʻeku faʻē mei Tonga, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ke u ʻalu ʻo tāupoʻou, he ko ʻeku ʻalu ko ē ʻo ako mo kātaki pē ke talanoa mahino, ko ʻeku ʻalu ʻo ako accounting. Pea ko e tuʻu ko ē hoku fāmili, ko ʻenau fakakaukau, te u ako, te u foki mai, te u ngāue, ko au te u tauhi kinautolu. ʻAlu e fefine ʻo ako, pea fakapuna ange ʻeku faʻē, he ʻaho ko ē naʻa ku tuʻutuʻuni ai ki heʻeku moʻui te u hū ke ʻalu ʻo tāupoʻou, tā mai hoku fanga tokoua, ʻoku kovi hoʻo ʻuto. Koeʻuhi ke ke ʻalu ki he ʻapiako tāupoʻou, ʻalu ʻo fai ako sio ki heʻetau ongo mātuʻa. Pea ko ʻeku tali naʻe pehē, tau toko taha tolu. Ko e hā e ʻuhinga te u ʻalu ai au kae tuku kimoutolu. Pea fai atu, pea fakapuna ange ʻeku faʻē, naʻe tā au ʻeku faʻē, ko ia ka ko e lea ʻeku faʻē naʻe pehē, ka ke ʻalu ki he lotoʻā tāupoʻou, ʻoua naʻa ke toe fakakaukau ʻoku ʻi ai hoʻo faʻē. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e ʻaho ko ia, ʻa e folofola. Naʻe ʻuhinga pē ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa Sīsū ke liʻaki e faʻē mo e tamai. Ka naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ko ʻene aʻu ko ē ki he tuʻunga ko ia pea tau fai tuʻutuʻuni. Ko hai ʻoku mahu. Pea u ʻalu ki he ʻapi tāupoʻou ʻo nofo ai he māhina ʻe ono. ʻOsi e māhina ʻe ono ʻo fetuʻutaki mai ʻosi nau mate ʻo fānau. Ko e taimi ia ʻe ʻOtua. Hono teuteu kinautolu ke mahino kiate kinautolu ʻoku ʻi ai e ui ʻa e ʻOtua ia. Pea ʻoku toe māʻolunga ia. Ka ke naʻe fai atu naʻe ʻikai lava. Pea u foki ai ki Tonga ʻo ngāue, 87, kuo ʻave au ʻe he puleʻanga ki Uelingatoni. Ke u ʻalu ʻo hoko atu e ako. He kuo u aʻu ko ē ki Uelingatoni. Ko e mātuʻa ē naʻa na tauhi au ko ē. Mare ko ē. Pea u nofo ko ē he ʻunivēsiti ko e fiekaia. Mare ko ē. Aʻu ki he 88. Ko u foki atu mei ʻAositelēlia. Tala mai kau ai e tokoua siʻisiʻi ʻo Valeti ko ʻAnahina. ʻA e lau e lēsoni. Tala mai, ʻoku ke ʻilo koā ko e Kisiana foʻou ē? Pea u pehē, ʻē, ko hai Kisiana ko ia? Tala mai nautolu, ko e tamasiʻi ko ē ʻa Nikola mo e kau ʻakapulu. ʻŌ, ʻoku ʻikai ke tau sio pe ʻoku anga fēfē. Kae kehe, ne fai atu e nofo ʻa e tuʻunga kuo fakakaukau. Tā ko e ui eni ʻa e ʻOtua ke ʻalu ʻo fai, naʻe pehē leva ʻeku loto, ʻEiki, kapau ʻoku finangalo ke u ʻomai, ʻomi e tokotaha ko ē ʻe haʻu, ʻe te ne toe tokoni ʻeku tui kiate koe, pea ne toe hanga ʻo poupouʻi au heʻeku ʻofa kiate koe. Pea ne ʻomi leva ke ʻalu. Ko e meʻa ē, naʻe ngalo ia au ke kole ange taha Katolika. Ka mou vakai ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua māʻolunga. ʻOmi ke ʻalu, naʻa nofo ai ʻa Valeti mo Tēvita, he lele mai ʻema ako ʻo haʻu ki he 90 fai ai ʻema mali Uelingatoni, 91, fāʻeleʻi ai e foha ko eni ʻoku kau mai he laine. Kāinga, ko e ʻuhinga e talanoa pehē, ko e fononga ko ē ʻoku fai ʻe māmani ko eni, misiteli ʻetau moʻui ʻatautolu ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Pea ko e lea naʻe pehē, naʻe anga fēfē. Pea ʻave ai maua ki Tonga, pea aʻu ki he taimi naʻe ʻave ai ʻa Feʻao ki Pilitānia ʻi heʻene ʻakapulu. 1998, 97, naʻe fie ʻalu ʻa Feʻao he tour ko ē ʻIkale Tahi, fakatō ki he ʻIkale Tahi. Ka mou sio ki he ivi mo e māfimafi ʻa e ʻOtua, Ko e ongo lea naʻe fai ki ai. Haʻu ʻo nofo. Ka ʻoku finangalo ʻa Sihova ki he ʻaho ko ē te ne ʻalu. 98, maʻu e contract ʻa Feʻao ʻalu. Kau nofo ʻi Tonga tauhi ʻema fānau, toko fā ʻema fānau. Pea ko e 99, ʻoku ou ʻalu leva ki Pilitānia mo fānau. ʻEma aʻu ko ia pea pehē leva ʻeku lotu. Ka kuo ʻosi fai tuʻutuʻuni hoku loto, te u hū ki Siaʻatoutai he 1999. Pehē leva ʻeku lotu, ʻEiki, ko e hā leva ʻeku meʻa ʻe fai? Ko fē feituʻu ʻoku ke fiemaʻu ke u hanga ai ʻo serve koe ʻi heʻeku moʻui? He ʻoku kei tuʻu pē hoku loto, neongo ʻeku ʻuhinga mei he tāupoʻou ko e ngāue ʻa e tangata, ka ʻoku kei tuʻu pē hoku loto, Sīsū, ko e hā ʻa e meʻa te u fai? Pea fai ai e nofo pea tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua te ke nofo he fonua ko. Ka ko e fuʻu fonua ko ia kau meʻa, ko e fuʻu fonua momoko pea ko e taimi naʻa mau ō atu ai, ʻikai ke te toe sio kita ia ki ha ʻakau lanu mata. Ko ʻete sio ki ai ʻoku fakalotomamahi he taimi kotoa, kotoa. Pea ko ʻeku maʻu pē ko e tuʻutuʻuni kau pehē te u ʻalu au ki Tonga, he ʻoku ʻikai ke u fie nofo ki Pilitānia ʻo momoko ia pē. Pea mau foki leva ki Tonga, mau toe foki ai, 2001. ʻO fai ai ʻa e ako, ʻo aʻu. Ko e taha e ngaahi fehuʻi naʻe ʻomi kiate au ʻi he candidate ko ē. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ke nofo ai ʻi Tonga ʻo faifekau ai? Ko e taha. Kau meʻa, kapau naʻe fai ke fili, te u nofo ʻi Tonga. He ʻoku ou fiemālie au ʻi Tonga, ko e moʻui ʻa e faifekau ʻi Tonga, faingofua atu, pea te u ʻalu au ki he siasi, te u pule pē ʻe au. Ka ʻoku ou ʻi heni au, ko e ui ʻa e ʻOtua. Pea fai atu e fononga ʻo aʻu ʻo fakanofo. Ko e fuofua Tonga au, kātaki pē, fuofua Tonga, ʻo fakanofo ʻi he Metotisi ko ē ʻa Pilitānia. Ko e talanoa ia ʻoku ou fai, ko e taki fononga ʻa e ʻEiki mo e fua kolosi naʻe fai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e nofo ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻemau kiʻi community Tonga, ka ʻoku ou under he Metotisi ʻa Pilitānia, ʻoku ou tokangaʻi e siasi papālangi ʻe fā. Ka ko e vāhenga ko ē ʻoku ou ʻi ai, ko e siasi ʻe 12, faifekau pē toko tolu, tolu ʻaki au. Pea ko ʻemau ngāue ʻoku fai. Ko e tenga ko ē naʻe tō ʻiate au, ʻi heʻeku mātuʻa. ʻO aʻu mai ki he kakai ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ko ē au, ke ʻomi kinautolu ke kau hono teuteuʻi au, kuo moʻui ai ʻi Pilitānia. Pea ko ʻemau nofo ko ē ʻi Pilitānia kāinga, ko e nofo ʻoku mau nofo pē ʻo hoko ki Tonga. Ka ʻoku mau tuʻu ai ʻo tala, ʻikai ko Tonga pē, ka ʻoku tala ai ko e ʻOtua mo Tonga, naʻe tuku ia ki he langi. Pea naʻe tō e tenga ko ia ʻi homau loto, ko e tenga ke mau aʻu mai ki heni ʻo vahevahe mo kimoutolu. Ko e talanoa ia ʻoku ʻave. Ka ʻoku nau ʻilo ʻa Kuini Sālote, ʻoku nau ʻilo ai ʻa koe. He kotoa pē, ʻoku fai ai ʻa e hā mau aʻu ki ai ʻo malanga, ʻoku mau ʻilo, ʻoku mau tuʻu ki ʻolunga lau e veesi 12. Ko e ʻuhinga, ko e fakamoʻoni ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e hā e maʻu tāpuaki ke vahevahe mo kimoutolu. Naʻe ʻave au ʻo mali ʻo nofo mo hono fāmili taʻu ʻe nima. Ko ʻene fakakaukau, manatuʻi maʻu pē ko e haʻu mei he lapa hako, ko e haʻu mei ʻuta ki kolo, ko e fuʻu vaha fononga. Ka naʻa ku nofo ai ʻo aʻusia ai ʻa e meʻa ko ē ko e fua kolosi. ʻAho ni ʻoku ou polepole ai ki he ʻofa ʻa e ʻEiki. Pilitānia, ko au ʻoku ou tokangaʻi e kau Tonga. Pea ko ʻeku lea ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa ʻe fafanga ʻaki e kakai ko eni. He ko hoku fale, ʻoku ou tui ʻoku tatau mo e fale ʻo e faifekau ʻoku ʻatā. Pea ko e tali naʻe ʻomi kiate au, ke moʻui ʻa Sīsū. Ko ʻene moʻui ko ē ʻa Sīsū ʻia koe, ko e meʻa ke maʻu. ʻOua naʻa ke teitei pehē, ko ʻenau ʻomi kia koe hoʻo meʻakai, ko ʻenau ʻomi kia koe koeʻuhi ko e ongoongoa hoʻo ongo foha, hala. Ko ʻenau ʻomi kia koe ko ʻenau fiekaia kia Sīsū. Ko ʻenau nofo ia ʻe kāinga he potu Pita. Pea hangē ko ia ʻoku meʻa ia ʻe ongo foha ʻoku kei tuki mo nonofo pē he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ko e tāpuaki ia ʻoku mau aʻusia he nofo he fonua muli. Mou ʻilo pē mo tole kau pālangi Pilitānia ko e kakai laulanu. Ko e kakai ʻoku nau fakahilihili tuʻunga. Ka ko Sīsū ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tāmateʻi ʻa e laulanu. Pea ʻoku ʻikai ke u talanoa talaʻehanga mai, ko e feituʻu pē ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ʻi ai e kau pālangi. Ko ʻenau ʻilo, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ou ʻamanaki. He ko Sīsū ʻoku ne fakalea. Pea ʻoku aʻu mai ko ē ʻosi ʻene taʻu ʻe 20, ko e toki feʻiloaki mo Tame. Teuteu pē fononga mai, pea naʻe pehē pē lea, te u ʻalu pē ki ʻAvai. Tokolahi pē fāmili ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻemau aʻusia. He naʻa ne akoʻi au ʻe tauhi fāmili. Naʻa ne akoʻi au ʻe tauhi ʻi he ngaahi matāpule mo e tamai mo e faʻē ʻe hoku mali. Pea ʻi he taimi lahi, ʻoku pehē lea e faʻē, lute pē mo ʻai mo kiʻi au. Ka ko e toe pehē, ko e fua kolosi ia. Kātaki pē fineʻeiki, te u ʻofa pē ʻia Lute ke aʻu ki heʻeku mate he ko e meʻa ena ʻoku fakapapau ki ai. Ko e fakalotolahi ia ʻo e ʻaho ni, ko Sīsū, ko e fua kolosi, ko e mate kia kita. Ko e kolosi, ko e fakaʻilonga ia ʻo e mamahi. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e kātekina, ko e fakaʻilonga ʻo e kalusefai. Ka naʻe ʻuhinga mai ʻa Sīsū, ko ia te ne fua ko hono kolosi, ko ia ʻoku ne mate ki hono kita. ʻA ia naʻe lau ʻe Paula ko e kakai Loma. Ka ko ia Sīsū ʻa taha, kuo pau ke ke moʻui faka-Sīsū. Kuo pau ke ke kau he kalusefai. Kuo pau ke ke kau he mamahi. Kuo pau ke ke pangi. Ka maʻu ʻa Kalisitiane. Ko e taimi pē ʻoku tau hanga ai he faʻahinga ʻo e tangata ʻo ueʻi e palani ʻa e ʻOtua, te tau hangē ko ʻEpalahame. Manatuʻi, naʻe palōmesi e ʻOtua kia naua, ʻe ʻi ai ho foha ko ʻAisake. Ka naʻe ʻikai ke na nofo naua ʻo tatali ki he taimi ko ē ʻa e ʻOtua. Talaange Sela, fai mo ke ʻalu atu ʻa koe ki Sēnani ʻo ʻai ia ke fai mo ʻomi e foha, ke fai mo mahino, ko ʻeta koloa ʻe ʻave ki he foha. Pea hā, fanongo ia kia Sela, kae ʻikai ke fanongo ki he ʻOtua. Toki aʻu ki he tuʻunga ko ē he lēsoni naʻe lau he ʻaho ni, pea pehē ʻe Sela, sai, ʻalu ā ʻo fekau ʻa e fefine ko ena ke fononga ai mo ʻene tama, ʻoku ʻikai ke toe fie sio au ki ai he fakatupu loto mamahi. Kāinga, ko e anga ia ʻetau fie kau ko ē ki he palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Naʻe palani ʻe Paula ke u aʻu mai ki heni he Falaite. Pea u aʻu ki malaʻe vakapuna, ʻai hake tikite ia, ʻa e tuʻunga e tōtō ko ē ki he ʻaho. ʻAi hake tikite ia, ʻo kamata ʻeku journey ʻaku mei ʻOkalani ki Sydney. Talamai ʻe he meʻa, kātaki ke toe lava liliu ka kuo fonu e pō. Pea u foki ʻaku pea u pehē, ʻEiki, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ai ke fai mo ke fakaʻatā mai, ke u ʻalu he ʻoku ou fie sio, taimi ʻoku fie sio ki vale, ka ʻoku lahi ʻeku fie sio mai ko koa. Pea u ʻalu, ʻo ʻilo lea, ko u aʻu atu ʻi malaʻe vakapuna, ko e ʻalu e devotion ʻo pehē mai, Selemaia vahe 29 veesi 11. ʻOku ou ʻilo e fokotuʻutuʻu mo e palani kiate koe, ko e feituʻu mo e taimi mo e kakai te ke nofo mo ia, ko au ia Sihova ʻoku ou tuʻutuʻuni kiate koe. Pea u pehē ʻi loto, fakafetaʻi ʻEiki, fakamolemole. Ko e ʻatunga, ka ko e meʻa ia naʻe hoko ko ē, he taimi naʻe fie kau ai ʻa Sela he palani ʻa e ʻOtua, tatau pē mo kitautolu, ngaahi mali taimi ʻoku mou hoka atu ai ki he mātuʻa pehē, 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 ko e meʻa ʻe hoko, ko hono ikuʻanga ko e mamahi. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku pehē mai, ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai te ne fua hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻikai taha. Maumau taimi ʻetau maʻu lotu ʻo lahi. Maumau taimi ʻetau maʻu loto, ʻetautolu e Tohi Tapu. Mou ʻilo Sētane ʻoku ne maʻu loto ʻe ia, maʻu loto ʻe ia. Pea ʻoku ne ʻilo lelei pē ʻe ia e polokalama. Manatuʻi, ʻi he taimi ko ē naʻa ne ʻahiʻahiʻi ai ʻa Sīsū, fakaʻaongaʻi ko ē. Hū mai pē ʻa Sētane ko ē. Ka ko e tali ʻa Sīsū kuo tohi. Kāinga, ko e fua kolosi. ʻOsi hanga pē ʻe Sīsū ʻo ʻomai e fekau. ʻOsi ʻomi pē fuʻu tohi mātuʻu ke lau pea moʻui ai. Ka ke fie aʻu ki ʻitāniti, ko e fua kolosi. Ko homau foha, ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku muʻomuʻa mui. Fika ua, ʻalu aʻu ki ʻIngilani, pea tō ai he foʻi tau, pea foki mai ki ʻapi. Pea ko ʻene lea naʻe pehē, ʻe Mami, ʻoku ke pehē ʻoku sai ange siana ko ē ʻa Morgan, ʻa ia ko hono fika valu ko ē naʻe fehangahangai. ʻIa au, pea ko e tali ʻio, ʻoku sai ange ia ko ē. Talamai ki he tamasiʻi, ʻoku ou pehē te ke kau mo au. ʻOku ou pehē, ʻoku ou kau mo koe. Ka ʻoku ke ʻiloʻi Viliami, kapau te u pehē ʻoku ke laka ia Morgan, ko e ʻatunga ai pē ha foʻi ʻulu pehē, ʻoku pupula ha ʻulu, hifo ki lalo, pehē ʻa Sihova ʻe pupula ʻulu. ʻAve leva ki ai e folofola, pea tokoto pē ʻo taha. ʻOku ou tui ʻikai ke ʻi ai ha faʻē ʻe lava ke ne ʻave ha akonaki ʻo pehē ange ki heʻene tama ʻoku laka ē. Ka koeʻuhi naʻa ku sio ki he kiʻi tamasiʻi ko eni, kuo kamata ke hū ʻene aʻu ki ʻIngilani ʻo puleʻi hono ʻuto. ʻAtu ka ʻami ke ʻilo ʻe Viliami, ko e tokotaha pē te ne puleʻi hono ʻuto, hono loto, ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ko e ʻaho ni ʻi ʻIngilani, ʻoku kau ʻa Viliami he fakamoʻoni ki he ʻEiki. Kau hono fakaafe ke lea ki he tautefito ki he ivi. Pea ʻoku na kei lotu pē he kau siasi Tonga, ko e lotu, ko e fakamē, pea ko e fehuʻi ʻa e kau pālangi. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai, ʻoku kei ongo atu ai ʻa e ongo tamaiki? Mou ʻilo fonua ni, ko e ʻalu pē ʻa tautau, tautefito ki he ongoongo mo e meʻa, kae toe fanongo ki he faʻē. Ko tāna, ʻoku ongo pē fuʻu ʻakau ko ena ʻoku tā kinaua he. Ka ko e tuki mo nonofo kinautolu ʻi he ʻEiki. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku mahino ai kia kinautolu. Pea ko e tui kāinga, ko e fua kolosi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. He ko eni. Ko e ʻoku ʻi ai hotau kakano. ʻOua naʻa ke teitei fakakaukau ko hoʻo haʻu mei lapa hau. He ko e lea naʻe fai ʻe he motuʻa faʻētangata, naʻa ke ʻi ʻiloʻi e nofo ko ē he hala ki he hoko kakai ʻilonga pē. ʻAlu, ʻalu ʻi fē ʻa māmani pea ko fē ʻa lapa, ko e tali naʻe ʻi ai. Ke mou longo ki ai. Ko Sihova, ʻoku ne ʻave e kakai ko ē ʻoku fua ki ai, ke nofo he feituʻu ʻoku ʻikai ke fakakaukau ʻe tangata ʻe aʻu ki ai. Pea puna e kata ʻe tangata ʻe ʻEiki pea ne pehē, taha he lapa he ko ē. Pea ko e tali naʻe pehē, ʻa ia ke mahino kiate koe, ʻoku ʻikai ke lapa ha kolomotu ai. Ko e anga ʻema fakafehuʻaki, ka ko e ʻuhinga e kakai, ko e taimi ʻoku Kalaisi ai ʻete moʻui. Pea ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku ou haohaoa nou mo kātaki fakamolemole. He ko hoku moʻua pē. Mami, ko e faifekau ko. ʻOku ke kokono pē koe he taimi kotoa. Ko e talamai, ʻoku ʻi ai e taimi ke hiki ai koe. ʻOku ʻi ai e taimi ke lea fakalelei. Pea pehē anga ko ē ʻetau. ʻOku ʻi ai e taimi ia ke te hiki pē hako. Ko e taimi ia ʻoku ko Sīsū, ʻa e ʻikai ke hoko mai ia ʻo fakaangaʻi e kau Fālesi. ʻA ʻene ʻatu pē taimi. Te mou ʻofa ki homou ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa homou loto, kotoa homou meʻa. Lotu mai kiate au ʻaki homou loto. Tuku e lotu lahi. Ko e lea ia ʻa Sīsū. ko e fua kolosi ʻi he ʻaho kotoa. Pea ko e anga ia ʻo e vahevahe, pea mo e fakakaukau, mo kimoutolu he pongipongi ko eni, ʻe maʻu faingamālie, ka ko e fakatauange pē, naʻe hoko e vahevahe ko eni, ʻo maʻu ai ange, ka ko e anga ia ʻemau nofo ʻi Pilitānia, ʻe kāinga, ʻoku kei fai pē moʻui kei Tonga. He ko e neongo ko Tonga ko e foʻi piliote, ka ko e meʻa mahuʻinga taha ko ē ʻi Tonga, ko hono tuku e Tupou ʻUluaki ki he ʻOtua, pea ʻoku totonu ki Tonga ke ne ngāueʻi, pea ke ne moʻui ʻaki. ʻOku ʻikai ko e tuku hake pē, ka tau luelue ai he foʻi ongoongo ko ia ʻo pehē, ka tau feʻunga ʻo tau. Ko e moʻui he fua kolosi. Ka fiemaʻu ʻa e Palauni, kau ke tau fua kolosi. Ke aʻu ki ʻitāniti, ʻo kau ke tau kātaki. Ke tau se fai. Pea ʻi he ʻaho ni, ko e folofola. ʻIlonga ia, ʻoku ne fua hono kolosi, ʻo muimui kiate au. Taha ia. ʻIlonga ia ʻoku ʻikai te ne fua, kae taha. Ka ʻalu ʻa Sīsū, ʻo pēpē ha potu. ʻO palōmesi ʻa e talaʻofa ʻa e ʻEiki. Heʻikai siʻi te u liʻaki koe, he te u tukuange koe ke ke tuʻu fakaʻosi. Ko ia ʻe Moʻunga Hēmoni, ʻoatu ʻa e ʻofa mo e talamonū, ʻe hokohoko e ngāue ʻoku fai. Fakatauange ki he Laumālie, ʻe ʻoua ʻe fiu he fai lelei. Ko e lea ia ʻa Māleti Faikamautō. ʻOua ʻe fiu he fai lelei. He te mou utu pē ʻa moʻui. Kimuʻa ke fai ʻetau sipela himi, e himi fakaʻosi, ko e anga eni ʻemau lotu ʻi Pilitānia. ʻOsi ko e malanga, ʻo tau lotu ka. Ko e lotu ko eni, kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ko e lotu hūfia, ke tau hūfia ʻa e tuʻi mo hono fale. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke kau ai he lotu ko ē ʻanenai, he kamata. Tuʻi mo hono fale, palesiteni mo e sekelitali mo e konifelenisi ʻa Tonga. Mo lotua ʻa Tonga, ke foki kia Sīsū ʻo moʻui ʻaki ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hono tofiʻa. Lotua ʻa e faiʻanga lotu ko eni mo Nuʻusila ni kotoa. Ko ia te u uki atu ke tau lotu, pea hili ko ia, pea sipela ʻetau himi, pea te u kole leva ki he setuata ke ne lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. Tau lotu. Pea tali mai tau. Mālō. fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga ki Luatani, ko hono 662 himi, mou meʻa hake tau. 662. Hōmai ʻa e ʻAfiona, ʻe au moʻui ai, hono ʻofa hoku loto, ʻo ʻeke ke fai. Hōmai ʻa e ʻAfiona, ko haʻaku pē te u hiʻoa. ʻO fai ho finangalo pē, mo hoku fekau kātoa. Hōmai ʻa e ʻAfiona, Laumālie Foʻou. ʻE hoko hoku loto ni, ʻo pē ʻoʻou. Hōmai ʻa e ʻAfiona, he ʻikai te u pekia. Moʻui ai pē ʻia koe, ʻo fiefia. Mau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. Fakakoloa kuo fai mei ʻitāniti. Ave monū ai e siasi ʻo Kuonga-ʻi-ʻAmu ki Fakakoloa e ʻaho ni. Fakaʻinoʻino kuo fai. ʻIkai ha kolosi, ʻikai ha kau. ʻOtua, ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki ʻi ho ʻatā ko ē. ʻOku anoano mei ai homau ʻaho e fakaʻinoʻino kuo fai. Ko e fakaʻinoʻino naʻe fai mei he lotoʻi moʻui. ʻI he tukuʻau mai ʻa e fononga mo e moʻui. Aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ʻo uki kimautolu, ʻikai ha kolosi, ʻoku ʻikai ha kau. Ko e talaloto ʻoku fai ʻi ho sevāniti he ʻaho ko eni, talu pē kamata mei Tonga. ʻA e ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki ne fakaʻinasi atu ʻa e moʻui mei he ʻAfiona. Ke lava ai ke ʻikai hiki ʻa e moʻui mei he ʻAfiona kae muimui ofi. Ke fakakakato ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Hangē ko ia kuo mau aʻusia he ʻaho ko eni. Ke ngaahi tāpuaki monūʻia ʻa e fāmili mo e loto fale. ʻOku fai ki ai e talaloto he ʻaho ko eni. Mau akonaki ai. Ka ʻikai ʻaʻau kimautolu ki tuʻa. Ko homau kolosi ke fua ʻa e ʻAfiona. Ka ko ʻemau fua ko ē ʻa e ʻAfiona. Ke pulanga ai ke mau maʻu ʻa e kalauni ko e fehangahangai pea mo e ʻAfiona. He ko ia ʻoku ʻikai fua kolosi, ʻoku ʻikai kau pea mo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua, mau moʻua lelei. Feʻunga ia pea mo homau vaivai. Ka ko e meʻa ʻoku faingofua pē. Ka ʻoku faingataʻa, ʻoku ʻikai ke mau malava ke tuku kimautolu. Kae fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ka ko e fakahinohino ia ʻoku fai maʻa kimautolu ʻi he ʻosi e vahe ni. Tuku kimautolu, kae fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ko e fua kolosi. Fua e kolosi. Ia muimui. Hala tau e mate pe moʻui ka ko Sīsū. ʻAlu ai. ʻIkai ha kolosi. ʻIkai. Kapau ʻe ʻikai te mau fua kolosi, tau tē pē mau fononga. ʻOku tau mau vale ʻa mau folau. Hangē ha vaka ʻoku tēkina tou mo loto ʻi ʻosi. ʻIkai hotau muʻa la. Fakahinohino e ʻaho ko eni mo e ʻaho mo. Setuata. Pau ke fua kolosi. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻungofua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku maʻungofua, ʻoku maʻu e faingataʻa. Kuo pau ke fepaki mo e fili lahi. Kuo pau ke fepaki mo e ngaahi faingataʻa ʻo natula. Moʻoni pē hoʻo folofola. Mo kītaki ke maʻu mai mula mai. Ko e fakafetaʻi ia ʻa koe, ko e fakahinohino ia ʻoku fai maʻa mautolu. Kuo mau ʻosi, mau aʻusia ʻa e puleʻanga. Mau mamata ai ki he fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Ko ia e talo, e vahe ko eni ʻaho. Ui ka ngaahi lelei, kuo aʻusia e fāmili. Koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ha tāpuaki ʻe mamaʻo meiate koe. ʻOku ʻikai ha lelei ʻe mamaʻo meiate koe. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai, ngaahi tāpuaki lelei mo e monūʻia ʻo e fononga, ko koe pē ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ha mau meʻa ʻe mamaʻo meiate koe. Ka mau ka tō ka faingataʻa, ko mautolu pē. Ka mau ka aʻusia tāpuaki lelei. Ko ia ʻOtua. Mau fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi atu, mau koloa lelei, mau mautolu ka koe. ʻOku maʻa ko loto. Maʻa ko moʻui. Ui, ʻikai ke mau kau fua kolosi. Moʻoni ko eni ʻa koe mau lotu laʻi mutu. ʻIkai ko mau loto ia mo mau laʻi mai. Ko e fua kolosi, ko e fua ki loto mai ʻOtua. Ke pule mo faʻiteliha ai, ʻo fai ai e tuʻutuʻuni, tapu e nima mo e vaʻe ke fai pē fika. Ke aʻu ki he leʻo ʻoku sila. Hiva ki he huafa ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu. Mahalo atu faingamālie ʻo meʻa ʻo Sivani ki, ka mahalo fāmili, mau feʻiloaki. ʻI he ʻaho ko eni, ka feʻiloaki ʻoku mau fai, ka feʻiloaki māfana mo fiefia. Mau feʻiloaki hoʻo folofola. Mau fiefia ke talitali lelei ia he loto hangamālie moʻoni. Mai mo e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu ʻOtua koeʻuhi siʻene fai fatongia e fonua mui ko ē, kae ʻumaʻā Husepāniti mo e fānau. ʻIkai ha toe meʻa ia ʻe fai, ko e talaki pē ʻa e ongoongolelei ko ē. ʻEiki, ko e mau lotu mo e mau kole, vakavakau ʻo fōtunga naʻe kole Mōsese ke hifo mai. Feʻao mo ia kae ʻumaʻā Husepāniti mo e fāmili ko ē fai. Tāpuaki mai pea fakamonūʻia kinautolu. Ke kula nau ʻi ai kae ʻumaʻā e kiʻi feohi. Taimi nounou mo mau feʻiloaki ai. ʻOtua, ko e fekau ʻo e ʻaho, pea ke tāpuaki mai e siasi. ʻOtua, ke hoko e akonaki ʻo e ʻaho ko eni ki he matanikolo fungani. Fungani ke mau moʻui. Mau fononga mo ia, ka mau kumunia ko e koloa. Fai ʻaki e fononga e fāmili, ka mo e siasi. Ka mau fonua mo tau. Ka ko e monūʻia kotoa kimautolu ʻa koe. Mau manatu atu ʻa e kaveinga lotu. Ko e ko e tupou. Siasi 26 kau ngā Tonga, ono puleʻanga. Kei laka ai monūʻia. Kei monimoni tonu ai pea tauhi ʻa e ʻAfiona. Ko e ko hono fale ia mo e fonua ʻo Tonga. Tāpuaki ʻo fakamonūʻia ia. Mau manatuʻi ʻa Palesiteni kae ʻumaʻā Sekelitali. ʻAmanaki ʻo teu ʻaki e Fale Alea ʻo e lotu. ʻOtua fakamonūʻia, kelesi mo Kalaisi. Kau ʻa e kelesi ia mo Kalaisi ia ʻa e feohiʻanga te nau fai. Tuku pē ke lotolotoʻi ʻa e melino mo e feʻofoʻofani fakataha te nau fai. ʻIa lelei e ngāue fakalūkufua ʻa e siasi. Tāpuaki mai ʻOtua ʻa e Konifelenisi ʻa Tonga. Monūʻia, falala ʻa natula, ui ko e fononga ki he fakakakato ʻa e Fale Alea ʻo e lotu ʻi Vavaʻu. Tāpuaki ʻa kimautolu ʻa koe, kae ʻumaʻā mau mātuku ʻOtua. ʻAve kimautolu ki he taloni ʻo e kelesi ʻo fai ʻa mau fakainu mei vai ola. Fanga kimautolu ʻa maʻa moʻui ʻa koe. Mau ongoʻi ai ʻoni, mau kaveinga ʻa koe ni. ʻIkai ha kalauni, ʻikai ha fuakolosi. ʻOku ʻikai ha kalauni. Fakakakato atu kimautolu mei he ngāue ʻa e ʻOtua mo kimautolu. Lotu pē ʻo kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. My brothers and sisters in Moʻunga Heamoni, the Spirit of God lives in us, around us. Let us go out in the power of the Holy Spirit to fulfill our calling to serve the Lord to the best of our heart. Pea ke hoko mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo loto ʻi heʻetau ngaahi moʻui he ʻaho ko eni mo e ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻĒmeni.